АЛРОСА акциятын киэҥ эйгэҕэ таһаарыы түмүктэрин туһунан бүгүн Дьокуускайга хампаанньа кэтээн көрөр сэбиэтин мунньаҕар кэпсэттилэр. Манна этиллибитинэн, бу IPO Москватааҕы биржа историятыгар улахан суолталаах буолла. Итиэннэ кэнники сэттэ сылга промышленнай хампаанньаны приватизациялааһын ыытылла илигэ билиннэ. Сүрүн инвестордарынан Америка Холбоһуктаах Штаттара, Великобритания дойдулара буоллулар. Итиэннэ Россияттан эмиэ бааллар. Мунньах кыттыылаахтара бэлиэтээбиттэринэн, кэнники Алтайга федеральнай да, республика да салалтата, Росимущество структуралара уонна хампаанньа улахан үлэни ыыппыттар. Барыта сүүстэн тахса кэпсэтиһии, көрсүһүү буолбут. Бары кэриэтэ инвестордар ырыынак экономика эйгэтигэр уруккуттан биллэр үлэлээхтэр эбит. Бүгүн Ил Түмэҥҥэ Арктика уонна хоту оройуоннарга продукцияны тиэрдии государство өттүттэн өйөөһүн туһунан парламент истиилэрэ буолла. Дакылааты правительство председателин солбуйааччыта Анатолий Скрыбыкин оҥордо. Депутаттар таһаҕаһы таһыыны тэрийэр уонна салайар биир кэлим диспетчер суох диэн түмүккэ кэллилэр. Таһаҕаһы таһыыга ураты режим туһунан республика сокуонугар эбиилэри киллэрэр туһунан боппуруоһу көрөргө санааларын эттилэр. Маны тэҥэ Хаандыга бөһүөлэгэр өрүс пуордун чөлүгэр түһэрэр туһунан уонна бородуукталары харайар ыскылааттары модернизациялааһын боппуруоһун дьүүллэстилэр. Оттон хоту улуустар баһылыктарыттан таһаҕас тиэрдиитин уонна социальнай суолталаах бородуукталарга сыананы күүстээх хонтуруолга ылалларыгар эттилэр. Бүгүн доруобуйа салаатын үлэһиттэрэ балыыһаларга информатизацияны киллэрии, диспансеризация уонна оҕо-дьахтар доруобуйатын кэтээн көрүү туһунан 2013 сыллааҕы барыллааһын түмүгү ырыттылар. Сиһилии Катерина Аммосова кэпсиир. Бүгүҥҥү общественнай истиигэ эмчиттэр үс сүрүн хайысханан ыытыллыбыт үлэни ырыттылар. Маныаха биир бастакынан информатизацияны киллэриигэ тохтоотулар. Бэлиэтээн эттэххэ, эмп тэрилтэлэригэр сонун өрүттэри үс сылтан бэттэх олоххо киллэрэллэр. Бу өттүгэр сылга ортотунан 35 тыһыынча кэриҥэ киһи көрдөрүнэр уонна эмтэнэр иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа инники хардыылыыр. Билигин туһааннаах балыыһаҕа биир кэлим ааҕар-суоттуур ситим үлэлиир Дока плюс систиэмэ холбонно, электроннай браслет көмөтүнэн ыарыһах туруга хайдах эмтэнэрэ учуоттанар. Бастакы же мүнүүтэтиттэн чааһыттан ол киһи обследованиета, ол киһи анализтара туохха хоруллан иһэр чипка. Ону любой быраас травматолог отделениеҕа ол ыарыһаҕы види гынар буоллаҕына или види да гыммат буоллаҕына дьуһуурунай быраас ол планшет ылан көрдөөнө ол ыарыһах дааннайдара тыста барыта онно тахсан кэлэллэр. Саҥа технология биир көрүҥүнэн электроннай уочарат буолар. Бу сылга 1156 киһи бырааска көрдөрүнээри интернет нөҥүө уочараттаабыт. Электроннай ньыманан элбэх киһи стоматологическай балыыһаҕа, бастакы нүөмэрдээх поликлиникаҕа уонна Мэҥэ Хаҥалас, Нам, Үөһээ Бүлүү балыыһаларыгар суруттарбыт. Ол эрээри саҥа киллэрии программалар хардарыта дьүөрэлииһиилэрэ итиэннэ бырааска көрдөрүнэр чааһы бириэмэни аттарыы ситэ-хото чопчуламматаҕыттан бытаарар, атахтанар. Технически мы готовы к тому, чтобы врачи полностью работали в таком электронном поле. Вот. Теперь нам нужно эту систему внедрить. Теперь нам необходимо, значит, обучить врачей. Общественнай ырытыыга маны таһынан диспансеризацияҕа тохтоотулар. Өскөтүн урукку өттүгэр тэрилтэ үлэһитэ эрэ доруобуйатын туругун үс сылга биирдэ бэрэбиэркэлэтэрэ булгуччулаах буоллаҕына, быйылгыттан 21-иттэн үөһэ саастаах киһиттэн саҕалаан кырдьаҕаһыгар тиийэ көрдөрүнэр буолла. Ол эрээри баҕалаах элбэҕэ суох диэн эмчиттэр ыйаллар. Нэһилиэнньэ ыараханнык барар. Тоҕо диэтэххинэ манна көрдөрөр анализтара, исследованиялара элбэҕэ бөт. Диспансеризация иһин биир көрдөрөр бастакы миэстэҕэ иһин биир сүрэх ыарыыта, тымыр ыарыыта иһин биир бастакы миэстэҕэ турар. Салгыы мунньахха оҕо уонна дьахтар доруобуйатын кэтээн көрүү, эмтээһин туһунан боппуруоһу ырыттылар. Онтон субу үс хайысхаҕа 2013 сыллаах үлэ түмүгэ ахсынньы бүтүүтэ тахсыаҕа. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бу сайын Нам улууһугар Иван Гаврильев аатынан бастакы нүөмэрдээх орто оскуолаҕа хапытаалынай өрөмүөн саҕаламмыта. Былаан быһыытынан үлэ ахсынньы ыйыгар түмүктэниэхтээх. Өрөмүөн хайдах барар турарын биһиги корреспондеммыт Майя Кычкина билистэ. Сүрбэ сэттэ сыл тухары капитальнай өрөмүөнү билбэтэх дьиэҕэ былааннаммыт үлэ хабаана киэҥ этэ. Икки ый устата бэдэрээтчик Леонид Захаров салайааччылаах биригээдэлэр үс этээһинэн бары кабинеттар, коридордар, спортивнай саала, остолобуой муосталарын уларыттылар, керамическай билииккэ тэлгээтилэр, истиэнэлэрин тэннээн кырааскалаатылар. Маны сэргэ оскуола ититэр систематын, канализация турбаларын толору чөлүгэр түһэрдилэр. Үс сүүстэн тахса кабинет эргэ түннүктэрин бүтүнүү уларытан, аныгы пластиковайдары туруордулар. Үһүс этээс почти бүттэ. Сууйута тырааһына хаалла диэххэ наада. Иккис этээс буоллаҕына оттолосто уонна оттон бастакы этээспитигэр эмиэ хин объемнай үлэ барда. Оскуола 500-тэн тахса үөрэнээччитэ үөрэх дьыла саҕаланыаҕыттан спортивнай, алын сүһүөх оскуолаларга, үөрэҕирии киинигэр, оҕо библиотекатыгар, урукку балыыһаҕа үөрэнэргэ күһэллэллэр. Үөрэххэ анамматтаах ардыгар тымныы дьиэлэргэ үлэлиир, үөрэнэр условия суоҕун кэриэтэ. Тымныы даҕаны, итии даҕаны буолааччы. Тоох, оттон аһыырбыт иһин куһаҕан баҕайы. Некомфортный баҕайы. Тымныы. Хас да сиринэн хайдыһан үөрэнэр эрэйдээҕин оҕолор да, учууталлар да бэлиэтииллэр. Үөрэх хаачыстыбатын көрдөрүүтэ эмиэ намтаабыт. Ол да буоллар куһаҕан үчүгэйдээх диэбиттии бу кыһалҕаны барытын үөрэнээччилэр да, коллектив да саҥардыллыбыт оскуолаҕа киирэр инниттэн тулуйан кэллилэр, тулуйарга да бэлэмнэр. Өрөмүөн ахсынньыга түмүктэнэн, оскуола тутатына үлэтин саҕалыахтаах. Майя Кычкина, Юрий Христофоров, Саха телевидениета, Нам улууһа. Бүгүн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саҥа павильонугар телевидение биэһин сыллаах бэлиэ түгэнигэр аналлаах үөрүүлээх тэрээһин буолла. Бэлиэтээн эттэххэ, саха телевидениетэ тэриллибит бастакы сылыгар коллектив 37 үлэһиттээх буоллаҕына, күн бүгүн республика олоҕун-дьаһаҕын үлэтин-хамнаһын киэҥник сырдатыыга 547 киһи үлэ үөһүгэр сылдьар. Биэһин сыллаах үөрүүлээх түгэҥҥэ айар үлэһиттэргэ Ил Түмэн, министиэристибэлэр итиэннэ департамент наҕараадаларын, бочуоттаах грамоталарын, махтал суруктарын туттардылар. 10 үлэһит Саха Республикатын телевидениетын уонна радиотын туйгуна бэлиэни ылла. Кинилэр истэригэр Катерина Григорьева, Эллэй Иванов, Дмитрий Аргунов, Татьяна Павлова, онтон да атыттар бааллар. Звукорежиссер Илья Петухов, Григорий Попов Саха Республикатын культуратын туйгуна аатыллылар. Саха Республикатын сибээһин бочуоттаах үлэһитэ аатынан түөрт киһи наҕараадаланна. Аллараа Бэстээххэ Олоҥхо дьиэтигэр хомус күнүгэр сөп түбэһиннэрэн Дьүрүһүй, хомуһум дьүрүһүй диэн тэрээһин ыытылынна. Манна Дьокуускайтан хомус музейыттан хомус музейын үлэһиттэрэ, Марк Жирков аатынан музыкальнай колледж преподавателлэрэ уонна студеннара, улуус нэһилиэктэриттэн учууталлар, үөрэнээччилэр, хомуһу пропагандалааччылар муһуннулар. Олоҥхо дьиэтин үлэһиттэрэ олоҥхоттон быһа тардыыны көрдөрдүлэр, ол кэннэ биирдиилээн толорооччулар хомус алыптаах дорҕоонунан дьүрүскэннээх тыаһынан эҕэрдэлээтилэр. Оҕолуун, улахан дьоннуун тэҥҥэ биир матыыбынан хомуска оонньоон дьүрүһүттүлэр. Бүгүн Арчы дьиэтигэр бэрт интэриэһинэй тэрээһин буолан ааста. Ол курдук Олоҥхо декадатын иитинэн Саха сирин төрүт олохтоох норуоттарын эпостарыгар олоҕурбут оҥоһуу оонньуурдары республикатааҕы фестиваля ыытылынна. Абылаҥнаах оҕо саас эйгэтигэр Ньургуйаана Егорова бара сырытта. Балыксыттар көмүс хатырыктааҕы туталлар. Бүгүн Байанай бэттэх көрөн, Коля бэркэ булдуйда. Икки балыгы туттум. Улдалаан туттум. Өр туттум. Уолаттары норуот маастара Сиэллээх Маарыйа күрэхтэһиннэрэр. Бэйэтэ урут оҕо сылдьан оонньообутун 95 сылтан бэттэх оонньуур гынан олоххо киллэрэн иһэр. Киһи булугас, түргэн толкуйун сайыннарар, илиинэн оҥорбут оонньуута элбэх. Оннук буолла миэхэ оонньуур баар ойбонтон улаан диэн. Оны эми күрэхтэһиннэрэбин оҕолорго ахсаан домино көрдө ахсаан ааҕаммыт ойбоҥо ким урук киирэр диэн. Аллараа дойду аар татай, араҕай татаҕай. Олоҥхо алыптаах дойдутугар оҕо кыра эрдэҕиттэн уһуйуллан саха норуотун өркөн өйүн, уус-уран тылын иһигэр иҥэринэ тутан улаатар диэн сыалтан уһуйааннарга олоҥхону үөрэтии киирбитэ хас да сыл буолла. Мин санаабар олоҥхо диэн олоҥхо туох норуот сэһэнэ буолар. Кини буоллана биһи саха норуота олоҕо-дьаһаҕа, бу оҕону иитиитэ эҥин барыта бу олоҥхо кыдьы чахчы хайанар эбит, көстөр. Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгин Кэнчээри оҕо саадын кырачаан иитиллээччилэрэ олоҥхо үс дойдутугар субу панно нөҥүө уһуйуллаллар. Холобур, абааһы бэйэтин хараҥа муннугар хаайбыт Туйаарма Куотун Ньургун Боотур үрүҥ атынан көтүтэн кэлэн, абааһылары кытта охсуһан, Туйаарма Куону быыһыыр. Абылаҥнаах оҕо саас эйгэтин санатар фестивальга 13 улуустан, Дьокуускай куораттан 30 маастар кыттыыны ылла. Көрдөрүүгэ кыра пазлтан саҕалаан улахан масакка тиийэ остуол оонньуута, оҕо театрыгар туттуллар куукулалар, папье-маше, туостан, кыыл уҥуохтарыттан, онтон да атын араас эгэлгэ Киһи эрэ ылла да оонньоон барыах мала үгүс. Бу маннык тэрээһиннэр бу маастардары, технологтары, дизайнердары, художниктары түмэн бу проблеманы быһаарарга аналлаах тэриллээһин буолар уонна бу маннык производствота хара буоллар сүрдээх туһалаах буолуо этэ. Дьүүллүүр сүбэ бастыҥ остуол оонньуута номинацияҕа Уус Алдан улууһун Кэскил оҕо саадын хамаандатын кыайыылааҕынан ааттаата. Коллектив бэйэтэ айар бу идеятын ха, онно бу төрөппүттэрбит биһиэхэ улахан күүс-көмө буолаллар, кинилэр оҥороллор быһа. Түмүккэ норуот оонньуурдара уонна сувенирнай куклалар диэн анал ааттарга технология уонна дизайн колледжа тигистэ. Бастыҥ театральнай кукланы оҥорон Чурапчыттан Кима Теплоухова кыайыылааҕынан таҕыста. Нюргуяна Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Чурапчыга Александр Федотов сырдык аатыгар боксаҕа бастакы республикатааҕы турнир буола турар. Республика араас улууһуттан 15 хамаанда тиийбит. Бу турнирга Монголияттан боксаҕа уолаттарга дойду чемпионнара састааптаах хамаанда кэлэн күрэхтэһии тыҥааһына өссө күүркэйэр. Турниры үөрүүлээх арыйыыга биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская сырытта. Спорт бу түрбөннөөх түһүлгэтэр кыттыыны ыла 15 хамаанда кэллэ. Монголияттан Сумча Дашбурма тренердээх эдэр спортсменнар кэллилэр. Хороший турнир точно будет. У нас ребята так участвовали чемпионат мира и среди юношей, и чемпионат Азии участвовали. Спортсменнар парадтаан ньиргиттилэр. Нам, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Усуйаана курдук араас улуустартан боксунан сөбүлээн дьарыктанар бэрт сэргэх ыччат муһунна. Мен республика чемпионабын. Доҕотторум бу эмиэ чемпионнар. Бу турнирга үчүгэй аналаах күн күүстээх ол кыайдын. Элбэх команданы көрөммүн наһаа астынным. Монголияттан кэлбиттэрин наһаа үчүгэй. Александр Федотов аатыгар ыытыллар турнир бэрт үрдүк таһымнаах. Кыттааччылар ортолоругар Дьокуускайтан Монголияҕа уонна Уһук Илиҥҥэ ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы турнирдар кыайыылаахтара Василий Атласов, Уһук Илин федеральнай округун чемпионнара Егор Пахомов, Сардана Местникова, Бүлүүттэн Саха Республикатын үс төгүллээх чемпиона Николай Поскачин, Чурапчыттан Бүтүн Россиятааҕы турнир кыайыылааҕа Альберт Романов онтон да атыттар бааллар. Дьаныардаах дьон дьарыктанар спорт көрүҥнэрэ буолар. Усанан быһаарыылаах дьон буоланнар Валерий Сергеевич Федоров МВД министрынан, Борис Афанасьевич Егоров Минздрав министринэн үлэлээбиттэрэ. Уонна билигин холобур Матвей Евсеев эмиэ Бу спорт маастарыгар кандидат кини билигин депутат уонна улахан промышленнай тэрилтэни салайар. Уолаттар төрдүн икки киилэттэн саҕалаан оҕуһуҥа тиийэ аҕыс араас ыйааһыҥҥа, кыргыттар төрдүн аҕыс бөһөн түөрт алта киилэ диэн үс ыйааһыҥҥа, эр дьон төрдүн тоҕустан сэттэ уон бэскэ тиийэ сэттэ араас ыйааһыҥҥа күөн көрсө сылдьаллар. Боксаҕа күрэхтэһии түөрт күн тиргиччи ыытыллар. Ким иннин билбэтэх аар-саарга аатырар түгэнэ үүннэ. Лена Дьячковская, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Бүгүҥҥү сахалыы сонуммут итинник болҕомтоҕут иһин махтанабыт, көрсүөххэ диэри.